Oh my God, it's so hot. Ooh. Perfect. Oh my God. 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 Oh my God, so good. Hein? Hein? Ki larout? Eh, wi. Kote mo lakle? Hey! Hey, oula. Adiasha, ou fer mwa per! Oh my God, Nishi, to'nn fer mwa scared! Ou'nn fer mwa plis per la, fer mo leker arete, tchou. My God, Nishi, ki kouma to'nn grandi, apre pa kriy mwa auntie, I'm still young, right? Ah, non, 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 pa vinn bar mwa, mo enn tipe gripe. Enn tipe gripe. Ah, ok. Be, Adiasha, kouma ou'nn fer pou ouver laport? Oh, darling, tou dimoun kone kot sa zot gard lakle isi, right? Anba po fler. Non, li pa'nn change. Hein? Ah. Ah, yeah. Ki li pe fer la? Kisannla? Touser, mama, touser. Hein? Be to matant sa? Mo matant, wi, alor. Ayo, Nishi, pa koumans fatig dimoun la, li'nn sot Chacha Mondal, li vini la, li fatige. Oh, oh. Li fer li'nn sot Chacha Mondal. Mama, li'nn pran lakle lakaz, li'nn ouver laport la isi. Li'nn pran sa anba po. Mem mo ti dir atansion sa plas la, tou dimoun kone. Ah wi, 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 nek sa. Hein, li lor sofa kote la, li akote mwa la, mama, li met so lipie lor sofa. Kouma mo met mo lipie, to dir mwa tir mo lapat. Ayo, Nishi, be les li, li koumadir to deziem lakaz, non? Les li trankil, repoze, konpran. Wi, mama, wi. Pa ki ma dir, li dan so lakaz la, li kot limem la, hein. Ankor ti ki pran lakaz la, li reste. Eh, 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 ase fer sinema la, hein. To mem to fer mo seve vinn blan. Les li repoze trankil. To matant sa, get li bien. Oh. Ki kouma dir mo deziem mama? Pa mo deziem mama, non, wi, mama. To se enn extra bater bis, like, mo dir enn bater bis. Wi, non, me sa pa bis, sa kraz bis, mama, kraz bis, epi kraze. Oh my God! Ki zot mete? Diasha, ou ankor la mem? To'nn sleep, darling. Mo ti panse to'nn fini ale, mwa. Me dan mo prop lakaz, kot sa ou ti anvi mwa ale? Just saying, just saying. Can't feel the presence. Non, mo zis asoupi. Sleep, sleep, darling. Non, mo pe dir ou, mo pa kone kan mo gagn somey, mo zis asoupi. Diasha, ki ler la? Oh, I don't know. I don't feel nothing. Like, décalage horaire? I don't know, maybe midnight, 11. Ah, me inn tar. Yeah. Non, mo pe rod dir vreman, vreman tar. Yeah, yeah. Non, mo pe rod dir, inn vreman tar la. Diasha, pa'nn ariv ler pou ou ale? Oh, come on, darling. We'll bring my bags here. Mo'nn amenn mo bann sak. Ou'nn amenn ou sak? Of course, mo bann sak. Pou les enn zenn demwazel koumsa ale lor semin. Young, gorgeous lady like me. Mo fini amenn mo bann sak, mo'nn met dan to lasam laba. To krwar matla to dormi anba, right? Hein? Aunty, met serye! Avec le service Click and Collect de Courts Mammouth, faites votre shopping sur www.courtsmammouth.mu et récupérez vos achats dans le Courts le plus proche de chez vous ou faites-vous livrer à domicile. Rien de plus facile. Découvrez nos nouveaux rayons en ligne. Meubles et équipements de cuisine, déco, sanitaires et accessoires pour les enfants. Courts Mammouth, your home is here.